Mae'n hyn nawr 7 munud I 11 y gloch yn y bore. Dydd Iau, y trydydd ar hugain o mis Medi 2021. Diolch yn fawr am eich gwrando ar y recordiad hwn. Heddiw, dwi'n eisiau I gymryd y cyfle I adlewyrchu am yr fideoedd dwi'n wedi ei ddiweddar yn uwchlwyddo i'r fersiynol ar YouTube, sef y darlleniad o'r pennod 1 ac 2 o'r nofela oddi wrth cylchgrawn Brythonus. Mae angen I ddweud yn gyntaf, does dim unrhyw enwebiad ar y gyhoeddiad ymhlin at pwy oedd yr awdur o'r nofela hwn, ond mae'n dweud yn eglur roedd Cranogwen y golygydd o'r cylchgrawn. Oherwydd hynny, dwi'n yn gallu priodoli y golygydd o'r nofela I Cranogwen. Os dach chi'n yn dilyn fy sianel, ydych chi'n yn gwybod, dwi'n wedi creu fideoedd o'r blaen oddi wrth yr darlleniad, oddi wrth yr cylchgronau Victorianaidd, fel Glodys Rybydd, ond mae'r ddau fideoedd diweddar, sef darlleniadau oddi wrth yr nofela ddwy chwaer yn gwahanol, achos dwi'n wedi ychwanegu cyddoriaid ar y tu blaen ac hefyd ar y tu ôl i'r fideoedd I gyflwyno y dechreuad o'r darlleniad ac hefyd I terfynu y diwedd o'r darlleniad. Ac dwi'n yn credu mae hynny yn syniad yn ddethiodol yn dda, achos mae'n hynny yn rhoi neu ychwanegu rhyw fath o personoliaeth i'r recordiad, i'r darlleniad. Dwi'n teimlo gyda'r cyddoriaeth ar y dechreuad, mae'r hynny yn gwneud ar y lefel o'r teimladau nes demladau a gwrandawyr yn teimlo yn fwy dirweddol yr teimladau o'r cymeriadau yn yr rhanfwyboedd yn yr nofela. Ac wedyn, trwy hynny, mae'r hyn yn gwneud y cymeriadau yn y nofela yn fwy dirweddol i'r randawyr, ond nid yn unig yn fwy dirweddol, ond hefyd yn fwy gofiadwy, achos mae'n debyg I mi mae'r swyddogaeth o'r cyddoriaeth rhywsut yn gallu aildangos y teimladau o'r randawyr rhywbryd yn hwyrach. Enghraifft, pan ydw i'n gwrando ar rhyw fath o cyddoriaeth ac wedyn yn hwyrach, dwi'n yn gwneud rhywbeth arall ac yn gynol hynny, dwi'n yn sydyn yn am rhyw reswm yn esbonadwy, dwi'n yn fy ysbrydoli I meddwl neu adlewyrchu am yr cyddoriaeth o'r blaen. Mae'n hynny rhywbeth sydd yn posibl gyda'r cyfrwng o'r cyddoriaeth. Felly yna fo hon, y gellir cyddoriaeth ei defnyddio fel rhyw fath o cerbyd I wneud rhyw fath o destun yn fwy fywoledig i'r randawyr. Ac felly, dyma yw un o'r fanteision o defnyddio cyddoriaeth yn darlleniad o'r nofela. Ac hefyd, mae'n cynorthwyo grandawyr I atgoffa geriau yn y gerfa yn fwy effeithiol hefyd. Felly, dyna oedd y rheswm tu ôl y cynhyrchiad i'r fideoedd hyn I alluogi fy hunain I dod o hyd o'r gerfa newydd, ac hefyd I wneud hynny yn y bodd fwyaf effeithiol. Diolch yn fawr am eich gwrando ar y recordiad hwn. Cadwch saff ac yn iawn. Tan y tro nesaf, hwyl.